Munyengo ya muliri wa mafuta ngambwi chakwera derivers. Nafuna ndipeleke utenga wa ulere, utenga umene ukupita kwa chakwera president wa ziko lino, nduna zake zonse, komano makamaka kulunjika kwambiri kwa nduna ya information komanso bungwe la mera ndi kunokma kunena kuti ziko la Malawi si Tcharichi. Undu utenga ati wopanda chigamba kunena kuti kulamulira ziko si chimozimozi kulamulira Tcharichi. Kulamulira ziko sikulamulira constituency, sikulamulira company. Ziko ndilina. Tatieni mukhale very serious mukama lankhula ma statement yanu makamaka munyengo inoyo ya mafuta ngambwi. Ndipo tikuthokozeni kwa nthawi yoyamba Malawi mukangomva kuti chamina timangomva kuti kunja kuno kumakhala nyekwe, koma nyekwe ijasopano Malawi ayiona. Mwachisanzo mu mzinda wa Blantyre zulo kunalibeko galimoto imene imayenda ulo imodzi. Chikhalire nicho munapita pa TV kunyamula atolankhani ndikumakanena boza wiki yathaita kumanena kuti weekend mafuta akhala ali ponse pakhala mafuta. Tachita solicit funds tigula mafuta ochuluka kwambiri, ndipo Malawi mukhale nditu mtima pansi zonse tikukonza ife ya boma imene yotu ndi nduna yayikulu kwambiri, nduna zofalisa nkhani komanso akuluakulu akunokuma akumera. Koma nthawi zina akuluakulu ndifuna ndikuwuzeni kunena chilungamo ndi bwino, kumuuza munthu chilungamo azimva kupweteka koma akuuzidwa chilungamo kusiyana ndi kumamuuza boza. Munthu uyo soka ilo ndino asogoleri okha onama. Asogoleri amene china chilichonse kuchokera siku limene munatenga inu boma pakana lero mumangonama, palibepo chimene mmanena inu chabwinobwino. Nkhani ya fetereza muname, nkhani za ntukula pa khomo muname, nkhani za nifi muname, nkhani zosiyana kaza kuchipatala muname, palibe za misewu muname, palibe chimene munanenapo cha nzeru. Malawi munomo ndikufuna ndikuuzeni popeza inu simachita resign. Nkhani imene iyi ya mafuta ikulima iko ena kunja uko amene ali minister ayo responsible akanakhala atachita resign by now. Mene kuliri kunja uko kwa anthu ozindikira president nkhani imene iyi anayenera kuchita resign. Komanso muzikomo munayenera kukhala mademo ochuluka kwambiri, koma ife tinapeperedwa ndi mankhwala, ife tinaseteredwa, ife tinapepetulidwa. Kutero kwa Malawi mitima ilizi kumangodandaula kuti abale kuchoka ku Machinjiri kufika town ide ma transport atula bwanje, kuchoka ku 49 kufika komande atula bwanje, 1 liter 80,000 panopata afuna ifike so pa 10 kulizi kukuita nisani kuti tiyeni tipange mademo simabwerapo. Ndipaja mmatenga inu mafoni ndikuyima muzinyumba zanu ndikumajambula ndikumafusa kuti kodi una madrama uja nthawi zino wayamba madrama achaja hata afuna pange mademo koma osaziwa kunena kuti zinthu zotikupanga zikukuthandizani inuyo. Amalawi ndife anthu omvesa chisoni kwambiri, ndi chifukwa chake andalewa akutitola ndikumangopanga bodza. Akanakhala ena akanachita resign. Izitu zikuyenera kuti zitiphunzisepo phunziro lalikulu kwambiri kunena kuti zina osamakakamira. Ngati munthu walephera kuli bwino kunena kuti ine ndalephera ndipo siuoneka ngati ndiwe chisiru. Nkhondo ukayiyamba umadziwa kuti mene nzanga akumenyera ine sindikwanisa, kuli bwino ndichite salenda. Ndipo nthawi zina kumaka gogoda kwa anthu anzeru ndikumafusa kuti kodi chakuti tingapange bwanji zimakhala bwino. Unfortunately kuno ku Malawi zipani zolamula ndi zipani zosusa ndi Nkhoswe ndi Mphaka ndi adani woopsa, palibepo kuyitanizana kuti kodi mene lili ziko liteni tilione. Tisayangane kunena kuti ifeyo IMCP akatithandiza DPP ndiye kuti aoneka iwo ati aje shashaini. Ayi sitingayitane Ford, sitingayitane UDF, sitingayitane UTM, sitingayitane zipani zonse ndikukhala pansi asogoleri. Koma mumafuna basi alesi azioneka ngati ndidolo payeka. Zosatira zake ndi zimenezi Amalawi akuzunzika koopsa. Mmene alili mavuto munomo Malawi sindikuonapo chifukwa chonena kuti inu IMCP muzikakakamira kumanena kuti mfuna mfike size pakana yobera zisankho. Mmene alili mavuto Malawi muno chifukwa izi siza nyumba mwanu. Ndikuziwa kuti mwaba makobiri wochuluka kwambiri ndipo mufuna muzipitiriza bekuba, koma mmene wafikira Malawi lero mukanachita resign, mukanaita nanzano akuthandizeni. Malawi munomo muli anthu olemera, ndingochulapo anthu ochepa chabe kuli amwenye olemera. Amalawi achikuda achinasimama nse wanchinji kuli anthu olemera, kumulanje kuli anthu olemera, Blantyre muli anthu olemera, achina Korea mpasa, achina mpinga njira. Malamu kuti inu boma amene zakuvuta ni mukanachita koti anthu amenewa olemera private sector ndikukhala nawo pansi ndikufusa na kuti kodi tipange bwanji. Mwina ndikutenga zinazi ndikuthesa ko ngati merayo nokwimayo ndikupereka ntchito zinazi ku private sector kuti akuthandizeni, koma chifukwa cha litima
chachuna, chifukwa cha mtima wokuba, chifukwa chozitenga ngati ndinu madolo, lero Malawi ndiye wakukanikani. Mukusowa ni dontho lomwe la mafuta chifukwa cha bodza. Ineyo ndikuona ngati the best way inali yokuti ngati ziko tikanayitanizana pamozi, ndikuona kuti kodi solution yabwino ndi iti. Koma chifukwa cha mtima onena kuti tikuthamangira ku campaign anthu atitenge ngati ndife madolo, lero campaign ijaso ndi imene itu ikupwetekesa Malawi osalakwa. Anthu muzipatalamo akufa, magenerator mulibe, mafuta mulibe, anthu akufa chifukwa cha mtima wanu wa matama, mtima wa umafia, mtima wofuna kuba asogolero ngo chimene akuziwa kunja kukaja. Ndikuona kuti kodi ku ministry iyi kuli makobiri angati, kodi ku department iyi kuli makobiri angati tibeko. Ziko lopanda forex pakali panopa munthu kuti akapange business kunja palibe chifukwa forex kulibe. Ndiye tikupempheni kunena kuti ili Sidziko la Amanu, Ichi si Tcharichi, si Assemblies of God, iyi si Kabula constituency, iyi tu si Zingwangwa, iyi si kuja kumachedwa ku village house. Ai ili ndi ziko limafunika serious minded people. Ziko limafunika anthu a serious, limafunika asogoleri osakhala onama. Ai mmene zililimu, mmene zavutiramu, mukanatenga za mafuta zimwapase anthu ena. Munomo Malawi we joke too much. Chimodzimodzi nkhani ngati za ku Eskom, water board, anthu amene wawo a Eskom tikunena pano. Anthu ambiri akufuna magesi. Koma chichitireni apply mwina 7 years ago, 2 years ago, 3 years ago. A Eskom sanalumikize kwa anthu magesi tu. Anthu amene akunyada chifukwa chonena kuti alipo okha muno Malawi, koma alipo munomo ma company, ma individuals amene akhoza kusegulaso company yawo ya magesi. Koma ma policies ena aboma opanda ntchito. Ma policies ndi malamulo amene timapanga ku parliament, basi ongopanga opanda ntchito bola mwala ndira makobiri ngati ma MP. We are a joke in this country. Sidima kala serious popanga zinthu. That is why even muone preparation ya zisankho zimene zikubwerazi. Mazi eni mazi. Mukumakhala busy basi kumakumana mu 43 kumabera zisankho. Ndikumauzana kumene kuti abakali pano tikufuna titenge mfuti tikaike mu zinyumba za anthu. Basi mukakwirire mfuti pafupi ni nyumba za anthu basi muamange. Ndi zimene mukupanga atu. Kunyamulana nditu ma TX ma VX 12 kukalowa ku area 43 kuchinyumba chanu chimene mukupanga ngati tale center yanu. Basi kumene kuphe ndikumakambirana kuti wakuti tithane naye mwakuti, bodi Kalindo tithane naye mwakuti, opposition tithane nawo mwakuti. Basi kumene kuma computer anu azimayi ena kumabwera follow kwa azimayi mwama kuti muziyamwisa ana kumabwera follow ko AM kusegula ma computer kumeneko. Basi kugwira ntchito kugawana mfuti kumeneko. Omazoyopsa kwa basi. Ena ache pakana udindo analephera ku convention uko, koma ali nawo busy ati kubera zisankho. Ena ndiye anzanga ndine opempha atu kaye kuonda anzanga ukuonda, koma ali busy kumapita nawo ku area 43 kobera zisankho izizi ndikuuze ndi mukanakhala ena okonda ziko lanu mukanango zilepheresa chifukwa kuli ma irregularities woopsa. Tikunena pano pakana lero pakana ndikunena tu ndinu sopano a opposition, mumve inu a opposition, zipani zonse zosusa a UDF, a 4D, a DPP, chipani cha Mbewe cha Lefu, mazipani zonse muziwe, chipani cha Anankhumwa, chipani cha aujeni anzathu akumpoto, muziwe zimenezo kunena kuti anthu akuvutika pakana lero. Amwene fumbo tu ndikulankhula ndinu. Anthu akuvutika pakana lero sakulembesa, ngakhale akoti ananena kunena kuti anthu azilembesa pompo. ANRB akukana, koma muli vyende basi you are not taking action. Kaye ma monitors yanu akungogona ninjala mmene momo. Kodi zimene chikhala chisankho chikhala chani? Kodi inu a DPP mmanyadira chani makamaka, mmazikondera chani inuyo? Mmazimva sugar chifukwa chani? You are not on top of the affairs a DPP. Ndikunena inuyo chifukwa chakuti ndi inuyo chipani chachikulu. Anzanu timaona achina Ntambowa akumatuluka. Chihana Enoki mwana osakula ntima akumatuluka kumakhala nawo muzichito za ziko lino. Koma atamwina ngati kuti DPP kwa kumatuluka ko tumwina atu kapena ndiye ndimere na vichatu kutuluka kuonekera ku zinthu kumwina kapena tu apeni piritu Asulemanitu. Koma ina tose basi tilipe kukula mitima muzalira tazituluka ngati mene zinachitikira ku koti kujako anatuluka DPP ninamuona kwenetu ndimere na vicha kukamuthandiza Kaliati ndi akulu wena ochepa chabe. Koma nditu you are not on top of the affairs. Anzanu akukuta katani ma center monse ma monitors yanu ologo apa sandalama ndi ayanganira banji zisankho zochita kuonekera kuti zifuna ziberedwe izizi. Anthu akufuna kulembesa akubwezedwa akabweza kupita dusa ku NRB offices kuti akalembese. Tapita ni mukaone zimene zikuchitika kusalima, tapita ni mukaone zimene zilili kuliwonde. Anthu akuzunzika koopsa. Nzatu wina mwana wake akudwala ali kuchipatala kuliwonde, anapita kukapempha kuti bwanji mungotingo munyamula mwanayi mubwere naye ndikunyamuleni numpite mkango mujambula mwanayi kukana.
zisankho izizi siziyenda olo if you are not taking any action. Nthawi yopita so ku court ukanena kuti contempt of court ndi imene iyi. Kuma basi muli vyende kumango yanganira nazichitika bale ife tiwina ti apa amene wati apanga tithana nawo ti awina anzano ali ku 43 uko kuchinyumba china kumene kuli makompyuta akulu akumapita kumene kwa usiku tu kumene koko usiku ngati zana ili yacho kako kumene koko past 1 atapangana zobera. Koma ife tinalozedwa ndithu lero ziko ndili anthu akulephera kupita kuchipatala, anthu akulephera kupanga ma business yawo, basi tikuziwa ife basi kumanena kumazinamiza kuti ndife asogoleri zazi. Ife tinalozedwa ndithu. Bon Kalindo the DC